in Europe, please marry in Europe. It is better to marry a prostitute than marry a woman who does not have IQ, who have never experienced the culture, the lifestyle of Europe, or how people live here. Do you know that I was living in Nigeria? I was paying bills in Canada. Do you think it's a joke? Ah, babe, but you dey work now. Try to dey support yourself now. No, that's not how it's done. Go and verify. Adesuwa in Toronto. Adesuwa in Toronto can verify how much thousands of dollars I sent through her. Adesuwa in Toronto, who is my friend, go and verify how much thousands of dollars I sent through her. I beg you. So people don't know our story, but we have to continue to use ourselves to teach other people. Key story is that men, if you are living in Europe, marry a woman who lives in Europe. It is a big step to failure if you live in Europe. If you live in America, you say, "Ah, I wan go marry for Nigeria." Before, maybe good, but now, 99% of women in Nigeria get four boys. Everyone, welcome back to my YouTube channel. My people, this Dion Osagie matter that we still dey o. No be small thing. Dion Osagie say instead wey you go marry for Nigeria, you better marry Igbiagia, girl wey dey do opio for Europe. E better pass. My people, if dem dey tell una, I think una no dey hear, una go say, "No, na Nigeria girls better pass. Na Nigeria girls na im better pass. Girls wey dey Europe, dem don do opio, dem don do this, dem don do that." Because of that one, dem no gree marry dem, my people. So, wetin people dey talk now for social media be say the girl no return bride price. Na that one be the trendy news now. Say no return bride price, dey go marry. But according to the way we take hear, wey the stepmom talk say e return am, but Dion no wan take, and dem go put am for customary care court. In case of una wey no know, customary care court dem open am because of people, men wey no wan collect their bride price. Na dem open the customary care court. You understand? So, this marriage, I blame Dion. Dion, you marry fresh woman, young girl. Only travel, travel. Una remember na Dion so so travel. He go leave the girl for house, no dey carry her follow body. So he contribute wetin really cause their problem. You know say distance relationship, you dey here, you dey here, not too bam like that. So Dion, my brother, you contribute. I no lie. Wetin really cause this una marriage, you contribute well well. That time, the girl go just dey Nigeria there. You go just dey enjoy, dey go, dey travel, dey travel. You focus on that foundation too much, and you forget say you get wife. And when you come turn celebrity, everybody come know you. You come just, the thing come enter your head. You come dey use am take dey even follow your woman for house. Na im really cause your marriage. Wey be say, come be like say you come dey get pride. You come dey wan dey do like that to your wife too. The ego. You come forget say na your wife na e be. No matter how men, as all of una men, as dem just do reach, so their wife, dem be baby for where dem dey. Dem go come be baby for where their wife dey. You understand? But you no come dey do like that. You understand? Na you cause problem for your marriage, eh? I no lie, eh? And the family. Wetin make Dion marry this girl? Dion feel say because na pastor pikin, this one go calm. You no know say one thing wey una no dey understand, eh? All those people wey dey do Christian things, na dem get wicked mind pass we, wey no too carry the church like say na this thing. We now, man go offend us, we will forgive them no matter what. All those ones wey call themselves Christian, na dem no dey get forgiving mind. Abi una no know? I know say many people go attack me for comment section, but na truth I dey tell una. Na dem no dey get forgiving mind o. Dion be marry am because say na pastor pikin. Yeah, I fit dey talk to am. You no know say, hey, forget o. Pastor children na im worse pass. If you no know. All those ones wey say dem be Christian, na dem get wicked mind. You no dey see wey somebody go do person something, dem say, "Ah, this person, e dey go church, na Christian o. E no fit do you this kind thing." Na dem get wicked mind pass, if una no know. Una hear, I will put the video wey Dion take say, "You better marry girl wey be opio than you go marry for Nigeria, or you go marry pastor daughter." Make una hear Dion, when Dion dey talk say he return bride, say dem no return any bride price for am, according to him. Whether na truth we no know. Make una listen. The world. Hey, Jesus. So I come say before I need to give my two advice. When Una listen o. And you refuse, and they later go and drop this dowry in the court that you know about it. That is how they have the power to move on to give their daughter to another man in marriage. So I now decide, okay, mommy, I will not hear this from you alone. I also have to call Ambassador John. The person who speak with you, talk with me, was the stepmother of Winifred, not quite 40 minutes ago. They said they are still living in Canada, and they are still in Canada at this moment. That is the reason I call you. Is that truth, John Osagie? All right, I appreciate your call. Thank you. Na John dey talk now. First of all, Winifred's stepmom don't have a moral justification to discuss me and Winifred matter because me and Winifred have discussed her before, how she morally stopped Winifred dad from giving Winifred mom's money. That's why she was living impoverished. So she using this manner to her, and which I didn't allow her use this same manner to you, my brother, is not done. Okay, to us, I'm sorry about that. I'm sorry about that. But to John, please answer the question. I have never Answer the question. any kind of notification. Move on, move on, John. All right? Even if I am not in Nigeria, I am a known man in I am one of the Edo youths that everybody can access. My family in Edo State is not a small family. I am from the Wunde, the Uyi, the whole family. My family were the one that came to offer the bride price. All the records are there. Right? So let's assume I'm not accessible three times. Can't they go to my family to reach me? Because no family member have reached me. The father is on my WhatsApp. He still send me chat, prayers every day. He has not reached me, so I want to see you. All right? So if they put the thing on the courthouse, hey man, I don't know about it. Una hear? So, so glad to collect it, but I think it's a disrespect. John say no know about am o. People, I think it's a disrespect to all the We don't know who dey talk the truth. young progressive Edo man who's made Edo proud. He's having issues in his marriage. All the family can do is to open the bride price in the courthouse when they can Okay, Ambassador John, thank you very much, okay? And let me see if, hold on, please. Let me see if I can still get back to Madam herself now. Also, yes, and also, yes, I am still married to Winifred in the state of Texas. Okay, but she just said, she said you guys did not do any marriage in the US or in Canada. No, no, we are, I think she's a compulsive liar, and we are still married in Texas. Yes, I have my certificate. Okay. It's a crime in Canada, in the conduct 293, to have two marriages. You know, if I arrange a marriage for Yankee, you go my other, it's It's a crime, even in Europe. Even in Europe, if that is true. We have to teach our people how to be nice to each other. Okay. And I'm not worried about Winifred. Now, because of me, now because of me, all of them dey Canada today. The papa dey there, Winifred mama dey there, Winifred mama dey there, the Pastor Mabel dey there, Winifred young sister dey there, Winifred two brothers dey. The grace we are praying for the family. If Winifred ever went to Canada, the family will not be there. They will not smell. So I know say John Osagie, our brother, talk too much. So he say na grace make Winifred and the family dey Canada now, you know. So no be that one we wan hear. But una don hear, he say he no return any bride price to am. Say no dey aware if they put am for court, but they say he dey aware. We no come know who dey talk true. So make I put the marriage, make una compare the two marriage now. You understand? Wey dem dey marry that day. Of a truth, sha, as they contact Dion, you no mind. They supposed to contact the egbe, the family, so that make dem go put am for there. If they come contact those ones, they no come take. Now dem go put am for the customary care court. Na so dem dey do am. So make I put the video, make una see, my people. Make una make sure this video, let the video go viral. Bye. Iyadima. In Jesus' name. Amen. He said, "You know, when you want me, no, is she the one?" Yes, Daddy, she's the one. Are you sure you want to marry her? What's her name? Winifred Osabibare Asabo. Hallelujah. What are you here? You are sure this is the woman you want to marry? Yes, Daddy. Very sure? 100%. Are you sure you'll be able to take care of her? Now that they have agreed to marry each other, that in good health, in sickness, in prosperity, in poverty, both of them have agreed to be with each other. I have no option than to say, I will tell the dowry today, and automatically you will be his wife. Hallelujah. My elders are there, both of you. Okay. Toga mami. Toga fún my pere o. Èyí Jésù lóge ni màá tún ké. Ọ̀làdélé máa ní máa. Toga mami máa. Toga fún my pere o. Èyí Jésù lóge ni màá tún ké. Ọ̀làdélé máa ní máa. Both of you kneel down and say thank you, Daddy. Amen. Thank you, Daddy. Agele manuwa. Agele manuwa. Kena pa ya yi gona ne ma ukie. Owo ke Dion Osagie Ogbede.